kardom kar beng pinya video klalo non kimi alonjir share production ain pen ke bonda ilutum labang solonjir ajulong ita prangpo alonjir men kelalo eko pai totang ti labang so alonjir putak lai full detail lang isina totang ti a video le start eklonang eko pai labang solonjir tum kilo na tum ke lahi khenlo nonam che thangklong assamese singer alang limen ke priyanka barali lapen nonam che thangklong ilutum kar beng lomong pen alang limen ke sonjit ronghang alang nutum si labang solonjir ke kilon igatumlo eko pai labang solonjir ke tok abang phumen kelalo thare sonjit ronghang alang lisi labang solonjir ke ketok ig abang phulo labang solonjir pan producer abang phimen kelalo prima teron bi nale tum labang solonjir mo arju igi pute official share production youtube channel on senang tumlang inglongpo mate arju iglongpo nale tum mason kai ke kar bing lomong pen nonom che thangklong a video hoy mate actor je sa video lang iberite nale tum handshake channel official subscribe non lapen like taping non lapen comment nang tene iri binia video klan sikang ton lo kuro bangtu